Amenuveve, amenuveve, amenuveve. Míawoe nye amenuveve bɔbɔbɔ band tso Pantai village, Okae-Mang, Accra. Nenye be ele mía dzi afi mi akpɔ mí le. Míaƒe, le míaƒe habɔbɔ la mea, míwɔna nu vovovowo. Míkpena ɖe hameviwo ŋu eye wokpɔna asinudɔwo wɔna. Wowɔna dɔ vovovowo ne ehiã hã míwɔnɛ na wo. Míaƒe ha la, woɖoe le 2020 eya míɖo ha la anyi le gadukɔ la me. Míaƒe tanɔƒe alo míaƒe nunɔla si ke nye ha la nunɔla, eƒe ŋkɔe nye Adolf Azanku. Eƒe ŋkɔe mi. Eye le míaƒe dukɔ la me, Pantan dukɔ la mea, míaƒe nunɔla alo dukplɔla, eya ƒe ŋkɔe nye Nii Mantse Atubra the third alo etɔ̃lia le dukɔ la me. Eya ta nenye be ehiã mía, hafi mí akpɔ mí le. Ne eɖo dukɔ la hã, woakpɔ mí le eme. Míbia le gaƒoƒo sia, míle ehoʋliƒe yi le teƒe e eho Carnival la te. Míbia miaƒe kpekpeɖeŋu tso fi mi. Nenye be míaɖu dzia, etso mia gbɔ, etso miaƒe kɔdada gbɔ eye míakɔ ɖu dzi le eŋuʋeʋlẽ la me. Eya ta míbia be miada akɔ na mí. Gake le gaƒoƒo sia, míle ŋu ƒo gbe aɖu we, awɔ nu vovovowo esi ke ɖe ha la ƒe ŋgɔyiyi kple ha la ƒe nuwɔnawo fia. Eya wɔ gbe míle. Eya ta nenye be miada akɔ na mía, miazã star 920 star 922 hash eye míawoe nye wuiɖekɛlia alo nɔmba eleventh eye miada akɔ na mí nenema. Míbia be nenye be midi be míayi ehoʋiʋli la me eye míaɖu dzi, míakɔ dziɖuɖu aƒo va Pantain dukɔ la mea, ekema miada akɔ na mí. Míaƒe kɔdada la, ehiã mí vevie ŋutɔ paa. Míhiã be miada akɔ na mí eya míbia mi. Amenuveve, amenuveve, akpe na mi. Míanye.